12-aastase kogemusega kodumaine ettevõtte Peetri Puit OÜ on kiirelt arenenud Eesti juhtivaks liimpuidu tootjaks. 2012. aastal valisime oma uueks kaubamärgiks Arcwood by Peetri Puit, sümboliseerides nimega paindlikkust ja efektiivsust. Meie toodang saab alati alguse kvaliteetsest toormaterjalist, olgu siis tegu sõrmeatletud ehituspuiduga või mitmekümnemeetrise ja keerukate töötlustega liimpuittalaga. Kasutame peamiselt kuuske, vähesel määral ka mänd- ja siberilihist. Aastas kulub 30 000 kuupmeetrit saematerjali. Peetri Puit omab FSC puiduringlusahela sertifikaati. 3/4 puidust ostetakse sisse märjana ja kuivatatakse koha peal, vahetult enne selle tootmisesse suunamist. Nii on võimalik hoida laos suurt kogust toormaterjali ja pakkuda toodet konkurentsivõimelise hinnaga. Liimpuittoodete tugevuse ning kestvuse eelduseks on toormaterjali õige niiskussisaldus. 4 kuivatuskambrit annavad paindlikkuse erineva ristlõikega materjali kuivatamisel. Kuivatatud materjal ladustatakse lühiajaliselt varjualustes või läheb see otse tootmisesse. Tehasest läbib materjali esmalt niiskuskontrolli. Iga laud kontrollitakse üle ning selle niiskusväärtused salvestatakse arvutiprogrammis. Puit, mille niiskusaste või dimensioonid ei sobi, eemaldatakse automaatselt liinilt. Seejärel teostavad operaatorid visuaalse kvaliteedi sorteerimise. Operaator märgib liinile jõudnud toormaterjali oksakohad ja muud efektid, mille automaatne kappimissaag seejärel eemaldab. Selleks otstarbeks on saes fotosilmad, mis operaatori tehtud märkekohad ära tunnevad. Edasi liigub materjal sõrmjätku liinile, kus detaili mõlemasse otsa freesitakse hammastapp. Seejärel kantakse tüüside abil poluretaanliim hammastapile. Siis surutakse tapipressis eelnevalt liimitatud ja erineva pikkusega detailid omavahel kokku. Liim reageerib puidus sisalduva jääkniiskusega ja seeläbi saavutatakse normikohane sõrmjätku ühendus. Maksimaalne lamelli pikkus, mida saame toota, on 30 meetrit. Lamellid liiguvad edasi nelikandhöövlisse, kus toimub iga toote spetsifikatsioonist lähtuvalt hööveldamine ja faasimine. KVH ehk sõrmjätkutud konstruktsioonpuidu puhul hööveldatakse lamelli kõik 4 külge ja teostatakse üheaegselt ka faasimised. Siis sõidavad lamellid mööda rulle pakenduskohani ning viimaks ladustatakse kilega kaetud pakid välilattu. Kui hööveldatakse liimpuitkonstruktsioonide lamelle, siis kantakse neile kohe peale ka liim. Vaik ja kõvendi doseeritakse eraldi automaatselt, nii tagatakse nende täpne kogus iga ruutmeetri kohta. Melamiinliim jätab lõpptulemusena liimpuitkonstruktsioonides heleda liimvuugi. Lamellid liiguvad seejärel rulltransportööre pidi presside juurde, kuhu need siis töötajate poolt ka sisse tõstetakse. Pressides toimuv kivinemisprotsess võtab aega 1-3 tundi. See ajakulu sõltub liimist, liimisigu vahekorras ja toote omapärast. Kasutusel on 3 tüüpi pressisid. Saame toota talasid horisontaalses pressis ja vertikaalses talapressis. Raadiusega ja erikujulisi painutatud konstruktsioone toodame spetsiaalsele jõupõrandale monteeritavas pressis. Pressimise järgselt teostatakse talatoorikute lõpphööveldus. Baltimaades unikaalse talahöövli Rex Bigmasteri maksimaalseks höövelduslaiuseks on 2300 mm. Seade võimaldab hööveldada erikujulisi ja ka painutatud konstruktsioone. Höövelduse järgselt liiguvad liimpuitelemendid CNC töötlemiskeskusesse, kus arvuti abil tehakse vajalikud kald- ja otsalõiked ning ka freesimised ja puurimised. CNC töötlemiskeskus on ainulaadne selle poolest, et sellega saab töödelda nii väikeseid detaile kui ka eriti suure gabariidilisi konstruktsioone. Eriti oluline on, et CNC töötlemiskeskusega tagame keerukate konstruktsioonide puhul maksimaalse töötäpsuse, mida käsitsi on praktiliselt võimatu saavutada. Nüüd jätkub tootmisprotsess järeltöötlusega, kus vastavalt visuaalsetele kvaliteedinõuetele teostatakse ka pindade parendus. Eemaldatakse lõpphöövelduse käigus esile tulnud suuremad vaigupesad, korgitakse võimalikult välja kukkunud oksakohad ja defektid, mida nähtaval pinnal näha ei tohi olla. Sõltuvalt konstruktsioonide kasutuskohast tuleb valida neile õige lõppviimistlus. Viimistlemata konstruktsioonid leiavad üldjuhul rakendus majaehitusfirmades ja eratellijate poolt. Enim levinud viimistlus on veebaasil läbipaistev lakk, mis lõpptulemusena jätab puidule naturaalse välimuse. Sõltuvalt arhitektuursest lahendusest kasutame ka erinevaid toonitud viimistlusmaterjale. Väga niisketes tingimustes olevate konstruktsioonide kaitseks ja viimistluseks kasutame ka erinevaid immutusvahendeid. Ettevõte omab Euroopa vastavussertifikaati ja toodang vastab Euroopa kvaliteedinõuetele. KVH-d ekspordime juba aastaid enamjaolt Saksamaale.
liimpuitu ja sõrmjätkatud materjali müüme ka Prantsusmaale, Hispaaniasse ning lähinaabritele Lätti ja Leetu. Umbes pool toodangust jääb Eesti siseturule. Valdav osa liimpuitkonstruktsioonidest on valmistatud vastavalt kliendi tootejoonistele. Kasvamas on ka meie endi projekteeritud liimpuitkonstruktsioonide müük. Meie seni suurimaks objektiks on Tondiraba jäähall Tallinnas. Selle tarbeks projekteerisime, valmistasime ja paigaldasime 1350 kuupmeetrit liimpuidust katusekonstruktsioone. Sealhulgas tegime Eestis suurima sildavaga fermit pikkusega 62 meetrit. Kogu materjali tarnimiseks läks vaja 24 eri veost ja üle poole tosina tavaveose. Fermid toodeti Põlva tehases mitmes osas. Objektil ühendati need omavahel ja tõsteti paika. Mitmekülgsetele kogemustele ja üha arenevatele tootmisvõimalustele tuginedes saame julgelt vastu võtta ees ootavad väljakutsed. Kanname uhkelt edasi üle 35 aasta pikkust Eesti liimpuidu tootmise traditsiooni ja pakume taastuvast materjalist kvaliteetset, efektiivset ja nägusat toodet, mis sobib suurepäraselt 21. sajandi keskkonnateadlikule kliendile.